Vas en kimono, tasumante mono, sos grosso, recorriendo el territorio del Japón. Matsuo Basho, un caminante en las sendas del espíritu. Hoy me desperté pensando en vos, monje taoísta, más bien confucionista, con bastante de ser y linaje samurai. En fin, sabías tanto de filosofía oriental y diste cuenta que el poema no es buscar la belleza ni un juego intelectual. En cambio, buscarás la mayor trascendencia, que es cantar lo ordinario, lo inmediato. En cambio, yo no quiero de mi cama salir, le escapo a esta sucia ciudad y con tus haikus me derrapo hacia tu peregrinar. Matsuo Basho, Matsuo Basho, Matsuo Basho, Matsuo. Matsuo sabía que sin contacto con las cosas de la vida, el frío y el hambre, la verdadera poesía es imposible. Por eso se lanzó a la vida de pobreza y caminó para aprender de la naturaleza. El hecho es que vivió la poesía que escribió y escribió la poesía que vivió. Matsuo Basho, poeta itinerante, es eminentemente un viajante que buscó deponer su vanidad, su actitud personal, y llegó hasta expresar que el verso de algunos poetas trata de hablar con encanto, pero por el contrario está completamente falto de encanto. La cualidad del encanto no es hablar entonces con encanto. Me encanta Matsuo, ah, ah, Matsuo Basho.